say hi. Hi. Rachel Bailon. Hi ka daw. Oh, Nabil. Kakaibang kulay ka. Go green! Go green! Green, green, green! Hindi ko kaya. Kasalanan niya yan. Chloe, say hi. Hi. Say hi dito. Hi ka. Video yan. Video. Kung ano di tayo pantay sa tayo pang photo tayo. Ganyan kasi dapat. Din! Layo ko. Hi. According to your color. Oh. Green, Boy. Ayun, dito siya naka-shades. Hindi dito. Sino? Ayun. Ayan. Ay, sabi ni. Ano pangalan niya? Hindi ko alam. Yan, siya yun. Parang naisip ko na. Kain ka sa gitna ng saya. Diba? and blue. Siya yun, siya Ay, yan. naalala ko. Ay, puta, di pala ko. Bye. Bye! Green. Ay, buhati nyo na lang ha. Dawak. Hi, tumakbo. Hi. Hi everyone! Welcome to our team building. Yeah, welcome to our vlog. Charot. Tapos ano pa natin? Looking for Sir Homer Panalautaw. Hi, Cedric. Ano masasabi mo? Ano pong masasabi nyo? I'm sorry. Ikaw na mag-video. Go lang. Okay! Let's go! Uy, that. Beauty building. Jet, say hi. Jet. Rachel Bailon. Hi ka daw. Lul.
Hi. Hi kayo sa vlog. Hi, vlog. Kurusan. Kurusan, say hi! Hey! CS, tapos marketing, Luzon, IT, Ref, Sama cinematic. Say hi! Oh, Ramil. Construction. Kakaibang kulay kami. Parang gagato. Sheesh! Buti ka pa may ganyan. Hindi na ako ganyan. Kaya nga, isa kaya. Hi kayo. Okay, hands up! Ay, ba't mahirap? Isarmel. Isarmel kasali. Hands up! Hands up po! Hands Sarili niya. Red horse! Red horse! Go, Sarmela! Ang galing! Red horse. Nakita eh. Nahila na nila. Ganun ko lang hanggang orange. Isa pa. Tatlong beses naman daw. Paunahan kasi. Go green! Go green! Green, green, green! Hila! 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 Green-minded! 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 Ay, ay, ay! Uy, gagi, gagi! Baka mapano! Green! Go green! Hila, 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 hila. Hila, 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 hila. Grabe, di gumagalaw. Gana agawa! Hila! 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 Hila sila! Galing, ang galing! Kaususin mo!
Grabe, bagsak yung dilaw. Ay, dilaw na. Ano naman yung blue? Kautak yung ano, red ano yan, kumalas. Tira na po, pumito na po. Whoop. Isa pa. Why they didn't join? Have to be told. Okay po, okay. Masyado pong mauubos ang inyong energy. Oo, that gilid. Gilid, yan! Hotel with roommates. Pwede na sa party-party. White Rock. Dito na lang oh, shortcut. Ay, naka-heels ka. Charm. Hey! Na lang. Piga-piga na lang sa bunganga. Anong tanan eh? Kaya ba, ako bakit? Slide ang tapi. Saan ko balisok? Hindi ko kilala yun. Bossing, lapit tayo ng konti ah! Kapag nalita mo, sagot niya. Kasalanan niya yan. Ay, Neptali. Okay, oh. Maligo na nga yan. Ramil. Si Ramil mangingisda daw sa beach. Tang inang yan.